Iya, 2 hari kelar. Iya. Cuma bagus. Iya. Jumpa tu situ ada ikan situ. Situ? Iya. Banyak ikan. Aku pengen berenang kan, kok. Eh, berenang kita. Wah, bagus ni. Bagus masih barang tu. Kalau aku tak ingat barang tu. Bang. Aku demen juga ni, kok. Oh, merah. Ada jam. Mana nyetel jam itu? Sejam. Alah. Kamu dulu, hari dulu deh. Kami enggak ngono. Ah, ado budak dusun itu, cak yo dusun nian itu. Mano? Cak yo mano, mano? Itu lah. Yang motor itu lah. Si ikan pocong anu, BKB tu. Apa, Kak? Kenapa? Ada, Kak. Ada, Kak. Kawan aku ni kena merokok. Eh, aku batang ini. Itu lah, Kak. Nah, itu. Dua, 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 dua. Oh, belum merokok. Ya, duit, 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 duit. Ah, duit, Kak. Duit, Kak. Duit, duit. Iya, Kak. Kemancian, Kak. Duit, Kak. Ai, balak kau ni. Kau ni. Ah, ni budak iki. Due kok ilang tak keruan ni. Eh, jauh ni. Woi, kira dah kau, eh? Aduh. Asal dah kau nak masuk Palembang, eh? Aduh. Asal dah kau? Tidak lah, ampun lah. Aduh. Aduh. Bawa rokok banyak-banyak, eh, Palembang, eh? Iya, iya. Aduh. Oi, siapa kau? Hebat. Awas kamu masih, eh. Eh, lari ya. Oi, tak apa kau? Kau, Jep. Kau, Jep. Ah, kurang ajar dia tu. Sini, sini. Jangan lagi Palembang, jera Palembang. Balik kita, balik. Tangani orang terus Palembang. Oh, tak itu. Buru, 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 buru. Marah orang kita. Pening malah aku ni. Ai, tahu apa hebatnya budak itu? Sakit malah aku koconyo. Obat dengarkan baskom dia. Baskomnya budak layo. Ai, dak akor gawe kita ni, balas dia tu. Cak mano ancak kau? Dak, aku besok nyari guru aku dulu, eh. Ya, pastinyo. Tetak kupingnyo dio men betemu. Cari pulo si Layo budak tu. Itu budak Layo tu aku kenal. Iya. Kawan Eka tu. Aku tak nak mati dulu, mun dak ada balas. Banyak dak takut. Kita. Besok kita cari, eh. Kita ni geng kapak terkenal pandai. Kau mau kalah kalau. Ya, besok kita cari, eh. Nah, kalu dak salah aku kenal dengan cowok lanang itu. Hah? Nah, kalu dak salah aku kenal dengan cowok lanang itu. Nah, kalu dak salah aku kenal dengan cowok lanang itu. Hah? Nengok rai budak tadi, rasa dak asing lagi budak itu. Benar, Cok. Iyo. Caknyo budak itu cowoknyo kawan aku. Iswani Gani, dak salah, iyo jelas, Iswani Gani. Jelas, eh? Iyo. Kito temui Iswani Gani bae, kito colek bae. Ya, jola nian apo? Jola nian, asli jola nian. Jola, jola, kan dia jola, jola. Dak. Iswani Gani, namo dio tu Iswani, bapaknyo tu Gani.